Nwng Christian. Nwng poito khlainai. Nwng poito bo khlainai. Nwng tongmung hamya bo tongnai. Koi ghonta Bible pore, koi ghonta suri? Ezekiel koi ghonta suri? Daniel koi ghonta suri? Hezi, abdi hini sapaijagwi Hiskia belai dukho nangkha. Chwngno kebo report ri phaikha hwnkhe, nwng thwisinai hinwi jodi doctor bai report rikha hwnkhe, rijak hwnkhe, jodi no a borok belai bwswk dukho nangno, Hiskia bwkha phatiwi Kaitor thani subugwi kapkha. He Kaitor, ang kwthang tongphuru ang tamo khai nono yachak kha, nwng ano naisidi. Please. Tamo sanai? Tamo sanai chwng? O kwthang tongphuru nini thani o case wngwi thangkha khe nwng tamo wngnai? Nwng Kaitorno sa sarakno, nini kwthang tongmani, nini o race, kwthang tongmani o mol, nini o Kaitor yachakmani simi o mol, joto si nini record khaijak, a record o nwng bai khe Kaitor thani phunuknai. Phiya ba Hiskia le bo sakha, Kaitor, nono ang bwtwi khe yachak kha naidi, uff, ang kwthang khe tongna muchungmani kha khaisa bagwi. Grace upon grace hinwi je samani. Bono Kaitor bini surimano khwnaui, Kaitor bini surimano khwnaui, prophet ni bisingtwi sari hokha. Okay. 3 dini pore thangdi girjao noktharo thangdi akoi. Synagogue o thangwi akoi, bono suri di hinwi sa. Tei tam tam phunukjakha bono, abo simi bo hamkha. Plus Kaitor bono sakha. Tam hinwi 15 bosor nwng ano aswk kha yapharma bagwi 15 bosor nono ang phai rwnai. Hallelujah. Amen. Are Kaitor tamo si maya tong? 15 je borokni ayu Kaitorno paikha hinwi hima se. Kaitorno teisa tai 15 bosor bono ayu ri, boyos ri, banji tongna di. O Kaitor nwng ang suri tongmani a Kaitor ya diba? Tangwi surrender khaya Kaitor thani. Tangwi surrender khaya Kaitor thani. Rom chapter 12 verse 1. Norok pun tok phalwi yathar, pun tok ratharwi Kaitor thani barok mani thaikya. Tamni sa? Tamni sa? Sakno kwthangwi. Sakno kwthang khe barok. Kwthangwi no. Kwthangwi no. Surrender to him. Bini thani surrender khaidi. Borok bahai khe Khristian rok barok. Bahai khe barok hwnkhe chuak nungwi barok Kaitor. Tomung sitra bai barogo Kaitorno. Uansukma sitra bai no Kaitorno barogo. O swngcharni poito khlaiya o borok o 2023 ni o molni bororok talo India ni scientist rok rohorwi tongkha machine jontro o molo tongnai borok ja tomung sitra tongo abo hai khe no Kaitorno barogo. Surrender khaidi nwng bini thani. Hiskia surrender khaikha. Yes, Lord, ang yapharkha. Surrender khaidi. Tangwi chwng surrender khaiya. Tangwi chini uansukma ba ang poito mano bangmano nugo. Are, bini uansukmano nai nai khai bobo hai se. Bini uansukmano nai nai khai bobo o swngchar bai koborjak. Tei khoroksa borokno nai nai khai bobo abo bai koborjak. Tei khoroksa borokno nai nai khai bobo abo bai koborjak. Yes. Thwi thangnai borokno suru se, thwi thangnai borokno suru se powder kaham khe phul rohoro. Thwi thangnai borokno suru se thok motom pai rohorlaio. Hari, sabo? Christian rok. Mothao church hinwi jeta nok hinwi hinlaimani, a church nogo Kaitorno lobnai rok. Borok tamo khai? Ri kwtal tlang thango hinwi ri rohorlaio. Tamo thok motom pai rohorlaio. Tamo? Abo de nini poito. Ang belai borok, belai uanao o borokni bagwi. Tak phande nwng aswk ko. Tak phande nini poito abo hai ko. Nwng saimaya da? Mathaini chapter 22 verse 29. Norok wngkha Kaitorni kok bo siya, bini phan bo siya. Haini bagwi se norok obo hai wnglaio. Thwi thangnai rok chana de nang ba? Thwi thangnai rok ri chumna de nang ba? Thwi thangnai rok borok ha de tlang thana nang ba? Mai de tlang thana nang ba? Thwi thangnai rok borok mungsa nango? Thwi thangnai rok Kaitorni suari hai. Hallelujah. Borok chana bo nangya, borok nungna bo nangya, kanna bo nangya, chumna bo nangya, nok bo nangya, huk bo nangya, borok Kaitorni suari rok hai. Hinwi jodi nwng poito khlai khe, bahai khe nwng kwthwi thangnai rokno, ahai, o sajla mono tlang di, o mwnai mono tlang di, o sir obono tlang di hinwi chwng bahai khe rwna. Yes, nwng intelligent borok no, nwng reverend no, nwng pastor no, gosio ang, ang borom bo khlai. Yes. O samno bai. Kaitor hao bai khe thanai. Kaitor hao le ani kok khnai bo thangla, ani kok khnaui thanai, jodi no ang samani kok Kaitorni hingkai abono yachak hingkai norok thanai. Ang samani kok Kaitorni ya hingkai a kok bai norok thangna manya. Kuno borok Kaitorni hao hap tlangwi manya a borokno, o borokno thanai, je borok Kaitorni kok bai tongnai. Amen. Amen. Je borok Kaitorni yachak. Chwng abo hai wngthai kwrwi. Chwng abo hai wngthai kwrwi. Chwng Kaitorno kai yachak laio. Bini upor bisas kwrwi. Uff, very sorry. Belai dukho nang. Kaitor thang khe chwng yachak lai pho. Bui hai kheno wana lai bo tongo. Poito khlaiya borok wana lai no tongo. Tabo bahai khe wngnai, tabo bahai khe wngnai. Khoroksa borokni chakrini kok sai khna rwno. Khoroksa borok Jisuno poito khlaio. Tei 10 jon borok khe Jisuno poito khlaiya. Borok chakrini bagwi 2013 o sorkar bai manna bagwi borok fighting lai tongo. Hwnkhe a ekjon borok Christian hwnkhe bini khe boyos bo pai tongkha. Bini tei job khaijak bo kwrwi kha. O kaisa no mansinai. O kaisa o ang chakri maya khe ani boyos o tei kwrwi kha. Karon bini boyos 40 bosor pungwi kha khe government ni rules o tei chakri maya. Aboni bagwi bo belai khe mana bagwi chaitok kha. Phiya tei 10 jon borok boni jora tongkho. Boni jora bo tongkho job khainani, government ni chakri manani, bo 40 bosor ni yakho, bo 30 bosor, 25 bosor o siko. Phiya ba jokhon no chakri offer sarok kha, 10 jon borok no mankha. O khoroksa borok khe ma maliya. A khoroksa borok khe maliya. Khoroksa borok Kaitorno saka, "Yes, nwng abo haino Kaitor, ano chakri ya Kaitor." Hallelujah. O Kaitor, nwng abo haino Kaitor, nwng nugwi si tongo, ang 40 bosor boyos wng tongo, ani bwsa tor tongkha, ta phano riya. Ba, nwng amtwino Kaitor. Thank you, Lord. Hambai. Emon ki chakri maya. Tabukno nwng ang pura pura khe buthar sigwi rwchap. Jona hai. Jona diyari hai. Nini bagwi ang kharbo thangna khe yokya. Phiya nwng tor sima ano aswk kosto khai, aswk kwthwng borom thani tangwi nwng ano kothoma kaham pirna bagwi rohorkha. Phiya ba ang kothoma kaham pirikha. Tabuk khe nwng ano buthar si sidi. Hini bo saka, Kaitor wngkha. Ang aswk kosto khe nwng tabuk ang buthar sidi. O tungma bai ang thwk thwisinai. Kaitor tamo saka. Abo norok sai mano. Phiya ba, a 10 jon chakri manai rok, 1 bosor pore khe joto thangbai kha. Yang khe joli mang, joli mang, a khoroksa chakri maya kha. Ulo ka hingkha. Yes, Lord. Nwng no Kaitor. A chakri maya ni dino bo atwini hino, nwng no Kaitor, nwng abo hai Kaitor nono hambai hinwi no hino. Hai phano bwkhao kisa dukho nangma tongo. Ulo jokhon bui chakri thangbaio, aboro hino, "Yes, Lord. O mono nwng Kaitor." Sakno surrender khlai. Tamni bagwi chwng obo hai poito khlai rok khe chwng absa khe khaprwngwi tongnai. Tamni bagwi chwng obo hai wngwi tong. Jisuno yachak di. Bini kok khnaya rok Kaitorni bwsa ya. Ephesians chapter 2 verse 1 tamo saba. Kaitorni kok khnaya rok Kaitorni borok rok ya. Kaitorni kok khnaya rok borok tongmung sitra tongo. Kaitorni kok khnanai rok tongmung sitra tongo. Different abono. Different abono. Kaitor kok khnanai rok Kaitor bai khakchangwi tongo. Kaitorni kok khnaya rok Kaitorni kogo khakchangya. Biswas no risugwi manya. Kaitorno biswas no risugwi manya.